Cześć. W tym poradniku pokażę Tobie, jak włączyć sztuczną inteligencję ChatGPT w Excelu. ChatGPT w Excelu umożliwia tworzenie tabel, list, a także można wykonywać różne inne ciekawe operacje niedostępne w podstawowej wersji Excela. Do tego działania potrzebny będzie Office 365, dlatego wykorzystam do celów tego tutoriala darmową wersję przeglądarkową. Jak uzyskać darmową wersję pakietu Office 365? Zapraszam do obejrzenia wcześniejszego filmu, link także pojawi się po prawej stronie na górze ekranu. Powracając do tematu. Mając otwartego Excela 365, przejdź do plik, pobierz dodatki, w nowo otwartym oknie wpisz ChatGPT i wyszukaj. Mała uwaga, darmowy dodatek umożliwia 50 zapytań. Jeśli będziesz potrzebował więcej, wtedy należy zakupić pełną wersję. Następnie obok dodatku ChatGPT for Excel naciśnij Dodaj. Musisz zatwierdzić postanowienia licencyjne, naciśnij Kontynuuj. W Excelu po prawej stronie pojawi się okienko zadań. W tym oknie możesz m.in. sprawdzić liczbę darmowych zapytań. Od tej pory możesz używać ciekawych nowych funkcji w Excelu, wykorzystując sztuczną inteligencję. Na przykład możesz stworzyć listy odnośnie pory roku. Wpisując zapytanie ai.list, jak widzisz, wyświetliły się pory roku. Możesz też utworzyć tabelę odnośnie krajów Europy. Wpiszmy zatem tabela 10 krajów Europy według największej powierzchni. I teraz równa się AI table i zaznaczamy komórką. Enter. Jak widzisz, Excel wypisał nam kraje europejskie o największej powierzchni w kilometrach kwadratowych. Możesz także wyciągnąć różne dane z danych tekstów w komórkach. Na przykład według tych trzech zdań: Ala ma kota, kot ma na imię Kamil, Asia lubi Kamila. Oczywiście lubi. W drugiej komórce wpiszę imię, bo tego będziemy szukać. I tutaj dla porządku zrobimy równa się ai.extract. Zaznaczymy komórki, średnik. Jak widzisz, zostały wypisane imiona. W taki właśnie sposób można włączyć ChatGPT w Excelu i go wykorzystywać. Śledź moje kolejne odcinki, a dowiesz się więcej o tych funkcjach. W tym celu zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz daj łapkę w górę, jeśli Ci się podobało.